Yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txhua hmo thiab txhua nkauj muam yawm yij, niam hlob niam ntxawm txhua leej txhua tus yog nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no los xws li peb teb chaws Nplog no yog. No kuv yuav los tham txog me ntsis ntawm cov kab mob COVID-19 yog. Yog hais tias nej ho los mloog thiab ho tshawb pom qhov kuv tham no lawm los, los pab txhawb nqa kuv thiab yog, los caum kuv thiab, pab txhawb nqa los caum kuv thiab yog, phwj kom kuv thiaj muaj lub dag lub zog ua rau nej saib ntxiv mus tom ntej yog, thiab kuv muaj qhov zoo kuv thiaj xav coj los qhia nej thiab na. Vim tias peb kws kab mob no peb yeej txhawj txhawj txog niam txiv pej xeem kawg nkaus yog, yog nej tsis txhawb tsis nqa peb ces peb muaj qhov zoo qhov tsis zoo hauv lub teb chaws no tias muaj kab mob txawv txawv cas peb tsis pom qab qhia nej, tsis xav qhia nej vim tias nej twb tsis txhawb nqa peb yog. Yog li ntawd, txuas ntxiv no mus kuv yuav los hais txog cov kab mob yog, hais tias txog kab mob COVID no nws ho nce mus siab npaum li cas yog, kuv yuav los tham txog hauv ntiaj teb ua ntej yog, xws li hauv thuab loj no nws muaj tag nrho yog 161 lab tawm leej yog kis kab mob xab phuab hnub no. Ho cov tau tag kheej txoj sia vim kab mob COVID-19 no nws muaj li 3 lab 3 xees tawm leej yog. Li ntawd cov teb chaws twg yog cov tseem tiv coob tshaj plaws tiv อันดับของโลก yog, li ntawd teb chaws Amelikas tiv อันดับ ib yog, India อันดับ ob, Brazil อันดับ thib peb, Flas อันดับ thib plaub yog. Ntawd txuas ntxiv no yog li peb teb chaws Nplog ne yog ho hnub no ho coob li cas lawm yog, li ntawd thov sawv daws los sib cog mloog mus txog ntxiv yog. Xws li peb teb chaws Nplog no yog hnub no kiag xwb nws muaj nce txog 1400 tawm leej yog, ho cov tau 1400 tawm leej tiam sis tau tag leej txoj sia lawm ob leeg na, tau tag leej txoj sia ob leeg kuj tsis paub, lawv tseem tab tom vij qhuab vij cai tias puas yog kab mob COVID qhov no lawv tseem teb tsis tau tuaj yog. Raws li qhab nab xab phuab kiv lawv, lawv tseem hais tias tag leej txoj sia ob leeg lawm ces lawv kuj tseem hnyav siab, lawv kuj tseem vij cai lossis lawv tseem coj mus vij qhuab yog hais tias seb puas yog kab mob COVID-19, yog muaj li cas lawv mam li tshaj tom qab ntxiv yog. Yog li ntawd hnub no kiag xwb lawv tau tuaj kuaj ntshav lossis cov txaus siab tuaj kuaj no yog hais tias kuaj phab nyab COVID-19 no nws muaj txog li 1300 tawm leej yog. Xab phuab hnub no kiag xwb yog nws kis mob coob li cas, lawv kuaj 1300 tawm leej no nws muaj li cas yog. Lawv kuaj tag nrho thoob teb chaws Nplog no nws muaj 1300 tawm leej cov tuaj kuaj. Xws li ntawd nws cov xab dees a kas nws tias muaj kab mob COVID-19 no no ces nws muaj txog 16 leej yog, hnub no 16 leej kuj txhob xav tau tias nws nqis los lawm ntau thiab yog. 19 leej no ces nws nyob lub xeev twg thiab lub xeev twg yog. Xws li tias Nab Qhua Luam no nws muaj ib leeg yog, Cas Pas Xav no nws muaj 15 leeg ces, tab sis Cas Pas Xav no cov neeg kis 15 leeg ntawm Cas Pas Xav, raws li qhab nab xab phuab kiv lawv hais mas lawv tshaj lawv tias nws yog pab pawg ua dag zog, pab pawg hees ngas lawv Nam Xooj yog, pab pawg hees ngas lawv Nam Xooj yog pab pawg lawv thauj lawv xa los no xav yog, pab pawg tub ntxhais ua hauj lwm ua hees ngas lawv xa los yog. Yog li ntawd tus xiam xib vib neb yog nws ua li cas zoo li cas yog, loj siab li cas, hnub nyoog li cas, npe hu cas yog, hnub nyoog npaum cas xyoo lawm na yog. Ntawd kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm tus neeg tau tag hnub txoj sia rau hnub no yog. Xws li tus no nws muaj hnub nyoog 29 xyoo xwb, nws tseem hluas hluas kawg nkaus yog. Nws muaj hnub nyoog 29 xyoo na, nws yog ib tug neeg nyob rau pab pawg kub xiaj ntawm cov kab mob COVID yog, nws muaj ib pab pawg nws nyiam ncig tab sis nws tsis nyiam kuaj nws tus kheej no yog, nws tsis nyiam mus kuaj xev nws tus kheej tias nws puas kis kab mob COVID li cas ne yog. Nws yog tus neeg li ntawd ces lawv tias nws nyob rau pab pawg kub xiaj yog, nws yog tus neeg nyiam tawm tsaus ntuj, nyiam tawm mus ub mus no tas li yog, ces lawv muab cab rau nws pab pawg kub xiaj yog. Ces nws kuj mus kuaj ntau qhov lawm thiab yog, kuaj tab sis nws tsis lais ngas pab vaj cab ceeb yog, nws tsis lais ngas pab vaj cab ceeb hais tias nws tau mus ncig li ub li no yog. Nws kuj tsis yog tus kis los ntawm tus number 59 xav yog, tiam sis kuj tsis paub tias nws kis qhov twg los tab sis nws yog tus neeg nyiam ncig no xav yog. Ces tag ntawd nws tom qab no twb txog hnub vas thib 10 yog, vas thib 10 lub 5 hlis 2021 no nws muaj a kas txawv txav xws li tias ua pa nyuaj yog ua pa tsis tshua taus yog, ceev hauv siab tej yog, ceev hauv siab me ntsis ces nws thiaj tau tuaj kuaj rau hoo mas 103 yog. Ces tuaj txog xum xum ces lawv kuaj tag ces nws kuj tsis tau kub taub hau yog, nws tsuas pa nyuaj thiab ua tsis tshua tau pab thiab ceev siab xwb ces lawv thiaj pab kuaj pab txhaj tshuaj rau nws yog, ces lawv tau hu, lawv tau xaus xais yog, xaus xais ces lawv coj nws mus pw rau tom hoob Vas Nab Loj yog, pw tom hoob Vas Nab Loj ces lawv tau hu rau pab qhab nab xiu xas teb chaws Nplog no thiab txawv teb chaws cov qhab nab xab phob kib poob kas covid no yog, cov kho covid no na yog. Nws muaj cov xiu xas txawv teb chaws thiab cov xiu xas Nplog no sib pab los sib tawm tswv yim yog, sib tawm tswv yim seb sib kho seb puas yuav yog phab nyaj covid 19 yog. Ces lawv kho txog ncua hnub vas thib 13 yog, vas thib 13 lub 5 hlis xyoo 2021 no ces nws tau tag lub txoj sia yog. Thaum nws tag lub txoj sia yog tau tag lub txoj sia rau thaum uas lub sij hawm 3 moos, 3 moos 35 nas this yog tau tag lub txoj sia lub sij hawm ntawd ces lawv tau kho kawg nkaus lub tswv yim yog xws li tias tau pab yog, nws ua tsis tau pab lawv tau muab lub pab ua pa coj los ntsaws qhov ncauj qhov ntswg pab ua pa, pab rau oxy tej rau yog. Ces nws kuj nyob tau me ntsis ntxiv, ces tab sis lawv tias lawv xooj fais fab yog X-ray saib nws lub ntsws ces rau nws lub ntsws muaj kab mob noj lawm ib nrab yog. Ces qhov no kuj xaus xais yog yog kab mob covid yog, ces tab sis lawv kuj tseem ntseeg tsis tau tau yog, ces lawv thiaj li tseem hais tias lawv yuav tos ntsuag xyuas ntxiv ib lwm yog. Lawv qhov vib cais ntxiv ib lwm tias puas yog kab mob covid tiag tiag vim tias nws mob txawv na yog. Ces lawv hais nws kuj mob tau a kas tsis tsawv, xaus xais kuj yog kab mob covid yog vim tias nws ua pa, lub sij hawm nws tus ua pa ceev tshaj 30, ua pa ceev tshaj 30 zaus tuaj nas this yog, nws xws li kub 38 oo xas, xws li tias nws kas mas cos ntawm nws yog, nws teb qhov hauv cai na yog nws ceev heev, tab xoj nws lub yog. Xws li ntawd lawv tiv txoj dias lawv hais tias yog koj kas teb qhov hauv cai lub plawv thiaj qis tshaj li 90 qis los na yog, qis tshaj 90 qis los ces nws muaj kheej tso hais tias a kas nab los sis tias nws nyob rau qhab nyav yog, 90 txog 100 ces nws tseem tias qhab npaum pas tham ma das yog. Yog li ntawd tus no mas lawv tseem qhov vib cais lawv kuj tseem tsis tau qhia tawm hais tias yog kab covid tab sis ncaj qha tias peb teb chaws Nplog xiam ob leeg yog. Txij thaum kab mob covid lub plaub hlis xyoo no ces nws tau tag lub txoj sia ob zaug ob leeg lawm na, tau tuag ob leeg vim tej zaum kuj yog kab mob covid yog, tiam sis nws kuj tsis qhia thiab qhov no peb kuj tham tsis tau tawm rau leej twg yog. Li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv tsuas los hais txog no xwb yog, txawm tias leej twg muaj li cas los thov ho sau ntaub sau ntawv qhia thiab yog, ho pab mus tiv tas kuv like kuv share rau kuv thiab yog, phwj tias kom txhawb dej siab dej zog dej siab rau peb thiab peb thiaj li muaj lub siab hais rau nej txhua hnub txhua hnub thiaj paub tau thiab ne. Thov sawv daws nyob zoo.